Fanya phai chongko first time tini no muya phanya phajak nugui mana no norong no phongnai puilan simi soy kari nai tongdi tabuk thang tongo yang motamoti salu o jaga bike berek ka phakya ga tabuk imlai tongo seng muya phanya bagai tini no puilya taklai ni muya phanya phayo kita phai nei nei hai chúng ta bolong khalainya nih muya phainya nih tak muya phanyai muya phailena phailajak musuk bolong kotomao phayai muya phaina phajak bolong kotor langkasi yang bolong mangsi tapi yang othanai iko nunugui mangkana tapi yang thanai made malang masih du iko yang wate muya kaisa wate muya kaisa na haka mai ketok yang hapung saka hi yang roko wandal yang ono wandal yang wandal tongo angka yang roko no muya ikoro no tukada ki khet tuklai telang lai nai muya iko yang nane ikoro kaisa tok nukha norong nugui mana na mah tangkalai kamu iko norong nugui mangkhana iko muya iko o jaga bo dusi duita hi ko yang kinaro dikaisa barati ya kaya iko angkai rok yang aro tulai tongo i yang go thaka muya phaisa phating ja phainin chanai lemba gachi asik bolong hapung kai ha phele bo phailai angga masuk cost motamoti angga friend chong norok khai rok jaka angga ba norong bagai ese cost khai video khai tong mani subscribe khai di jara tabu subscribe khai ko khai subscribe khai di ane channel no angga like khai di share khai di ang nong ni bagai no video cost khai ko ha phele pano kawoi nong no muya phama video khai kono go sajak subscribe khai di an channel no nugui mangkhana iko yang phakya tik niko yang utui hekya yang bek satu kamu ya leng masih kukri pon leng jakapung arek finally hingga jeng tabuk muya phai pekya halai sinai nga jeng tabuk halai sinai muya jeng ko phai pekya tabuk halai kya nogo iko yang halai sinai jeng tabuk nogo nga jeng ongkhala kya bolong ni jeng muya phai pekya jeng phai ma lama nong khorka muya phai le mani onek no leng laikha duklok ma laikha kichu bicha kalai laikha a phele ba onek leng kha phalai jonggo gadis sampai kasih pakai kamu ya salah sinai okay yang noko pasok pakai iko yang kamu ya kulai tongo noko makna yang dia mu ya kunga tongko
foto memuya mo pas surahay. Nong kita namu sungana. Gairo. Angka perencong nok baheng jaka video sajak angkai subscribe kaje like kaje share kaje angka perencong tini ni blog usung nong sinai jotan na hambai